Betul? Selama ko menjadi pejabat, de' nengka mucellengi masiji, pui. De' gaga harapang. Betul? Na barakkana ja manyamai diakkattai, barakkana, Pak. Cedde maega cappu. Matanre jabatan, de' gaga jabatan, persoalan 5 tahun atau 10 tahun, upa nakoppoi. Tapi narapi ajjalengnge mateki. Pertanyaan dalam kubur, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Pertanyaan dalam kubur, "Man nabiyuka?" Siapa nabimu? Yang jawab bukan lisan, yang jawab bukan mulut, yang jawab bukan timutta, yang jawab adalah salat. Salat. Aja tamakkeda wita topi da mita, mutungko. Japi na doang. Betul? Bukan kejagoan, Pak. Bukan kejagoan. Ini kesehatan, tidak selamanya kita sehat. Engka mupaki tu jago nasaba sehat mupaki. Tapi narapi ajjalengnge, namateki mangolo rona Puang Allah Ta'ala, tidak dia akan mampu membela. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wa qala aidan, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa sadaqal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati, yang saya muliakan aparat pemerintah desa yang sempat hadir, bilkhusus keluarga besar Sohibul Musibah, almarhumah Siti Halwiyah binti Maddippungeng Daeng Sirua. Yang saya hormati, yang saya muliakan sininna tomatoakku, tokoh agama, tokoh masyarakat, dan bapak-bapak, ibu-ibu yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, yang insya Allah mudah-mudahan senantiasa dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Mengawali dengan ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itulah ucapan yang paling pantas kita ucapkan pada malam ini, sabangkanna si nasalaiki tomatoatta almarhumah Puang Sitti, yang insya Allah kita mudah-mudahan doakan almarhumah ini adalah orang yang baik dan insya Allah mudah-mudahan meninggalnya dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. di mana beliau berumur kurang lebih 80 tahun lebih. 80. Iya. Empat. Oh iya. Iya, idi tona pangi, Pak. Nala tokka engka. Engka to 70, engka to 80, engka to 90. Tapi ya, kesusurenna 84. Iya. Iya, idi tona suru. Ya, kurang lebih umurnya 84 tahun. Ya. Artinya apa? Almarhum ini ya termasuk orang-orang yang paling tua yang saya takziahi. Saya beberapa hari yang lalu takziah di Kabupaten Bone, umurnya 62 tahun. Ada juga saya pernah takziah di Kabupaten Maros, umurnya 56 tahun. Engka to ku takziah baru-baru di Herlang, umurnya 12 tahun. Artinya, saya bukan ingin mengabsen, de' welo mabsengngi appamula umuru'na 1 tahun sampai 60 tahun. Hanya ingin menyampaikan bahwa kematian itu tidak memandang umur. Iyaro amatengengnge de' natangnga pole di umuru'na sedde rupa tau. De' natangnga pole ri pangka' jabatanna sedde rupa tau. De' natangnga pole ri sogi yarega kasiasinna sedde rupa tau. Tapi iyaro amatengengnge 100% adalah merupakan kehendak Allah. 100% adalah maunya Allah. Saba' seandainya ditanai kita seddi-seddi, Bapak Ibu, makkeda elo niga mate? Jawabatta pasti de' pakelo mate nasaba elota. Betul? Tapi mati itu adalah merupakan kehendak Allah. Mati itu adalah merupakan kuasa Allah. Mati itu adalah merupakan maunya Allah, bukan maunya kita manusia. Tapi maka kematian itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'idah." Jadikan kematian itu menjadi pembelajaran besar buat kita. Pancaji ro amatengengnge mancaji aggurung maloppo ri watakkaleta, elokki atau teaki, kasiasi yarega natasugi, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Jikalau ajal tiba seseorang, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Itulah kematian. Pabiasa engka wita narekko maccaritaki tentang amatengeng, iyaro anak mudae sengeng nene'na netetae. Na degaga hubunganna nene-nene. Justru kalau hitungan saya, mudah-mudahan tidak salah, lebih banyak yang mati muda daripada yang mati tua. Betul? Coba lihat maki di rumah sakit. Coba lihat. Rumah sakit kecelakaan. Itu kecelakaan nenek-nenek atau anak muda? Anak muda. Degaga nenek-nenek pabbala. Coba lihat. Passabu-sabu. Itu mengisap sabu-sabu. Yang mati, yang banyak mati anak muda atau nenek-nenek? Anak muda. Artinya mungkin kalau mau diprediksi dengan hal itu, lebih banyak mungkin yang muda daripada yang tua yang meninggal. Maka apa yang ingin saya sampaikan bahwa mati itu adalah merupakan aturan Allah. Mati itu adalah merupakan kuasa Allah, elo'na Puang Allah Ta'ala, tania elo'na idi rupa tauwe. Nasaba bennengnge ri utanai kita seddi-seddi makkeda elo'ni mate, jawabatta pasti de' pakelo mate nasaba elo'ta. Betul? Atau elo'ni? De'pa termasuk iya. Ko ditanaika. Tapi narapi-rapina rasengngi ajjaleng, de'gaga napassangadi Puang Allah Ta'ala. Narapi-rapina wettunna iyaro, de'gaga napassangadi Puang Allah Ta'ala. Elokki atau teaki, maega waramparang, cedde waramparang, maega amala yarega makurang amala, puraki toba yarega de'pa narapi toba'ta, narapi wettunna pasti naruntuki malaikal maut, nangoloangngi ri olona Puang Allah Ta'ala, narisebbu nasengnge kematian. Maka mati ini adalah merupakan kehendak Allah. Mati ini adalah salah satu pintu masuk ke dalam surga. Saya tanya ki dulu, mau masuk surga? Mau masuk surga? Mate ki dolo. Tidak mungkin langsung mattama suruga wenni. Jadi mati itu adalah merupakan kebutuhan. Mati itu adalah merupakan pintu untuk masuk ke dalam pintu surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apa yang perlu kita perhatikan? Pertama, bagaimana proses kematiannya? Bagaimana proses ketika menghembuskan nafas yang terakhir? Bagaimana proses ketika sakaratul mautnya? Makanya kata Rasulullah, narekko dirapi ro to mateta menghadapi sakaratnya, jangan tinggalkan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, narekko dirapi to mateta menghadapi sakarat, jangan tinggalkan. Karena kenapa? Karena di situ mi puncaknya setan ingin mengelabui orang mati, supaya orang mati ini tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah. Makanya Rasulullah katakan, narekko dirapi to mateta menghadapi sakarat, "Iqra'u mautakum Yasin." Bacakan orang dalam keadaan sakaratmu, bacakan surah Yasin. Oh Puang, kuale pabbarakana bacaan surah Yasinku, narekko melo kicabu nyawana itu toaku kicabu, tapi aja kisessai. Jikalau tidak, ya Allah, sembuhkan dia dari penyakitnya. Jikalau tidak sembuh, maka dosanya berguguran, barakana surah Yasin. De wissengngi baca ya surah Yasin, anakta kisuro. Subhanallah. Tidak bisa anakta, eppota kisuro. Tidak bisa eppota, cicita kisuro. Tidak bisa cicita, cicita, cicita kisuro. Magai? Karena itu yang akan menolong kita ketika menghadapi sakaratul maut. Bacani surah Yasin. Oh Puang, kuale pabbarakana bacana surah Yasinku, ya Allah. Narekko melo kicabu nyawana to toaku, kicabu Puang, tapi aja kisessai. Jikalau tidak, ya Allah, sembuhkan dari penyakitnya, supaya dia terhindar dari sakit yang dia hadapi. Bacakan surah Yasin. Pangka salah paham. Berarti ya surah Yasin, Ustaz, surah untuk mate. Tidak begitu. Cuman kita ambil berkahnya. Mau dicabut atau tidak, hak prerogatifnya Allah. Yang penting bacakan surah Yasin. Pangka to. Nappa idi, nappaki baca surah Yasin, engka pa to mate. Nappaki yasinan, ada pi orang meninggal, identik mi Yasin, mate. Padahal tidak. Itu surah Yasin banyak manfaatnya. Kita punya masalah, baca surah Yasin. Ya Allah, banyak masalahku. Aga masalahnu? Maega. Karena namanya manusia, degaga rupa tau degaga masalahna. Betul? Betul? Kaminang maega masalahna, bu, makkunraie. Mbah. Mbah, masalah yang pertama, arisana depa nenre, bu, malippuno si. Maga piro, maga piro, tajenni. Masalah yang kedua, cicilanna depa leppe. Maga piro, maga piro, wajai. Masalah ero. Tidak ada manusia tidak punya masalah. Ada orang punya masalah dengan anaknya. Ada orang punya masalah dengan istrinya. Ada orang punya masalah dengan keluarganya. Ada orang punya masalah dengan anaknya. Ada orang punya masalah dengan keluarganya. Ada punya masalah dengan anak keturunannya. Ada punya masalah dengan bangunannya. Depa na selesai. Nelo ni lantai dua. Masalah ero. Mengerti ko, Bos? Aro. Santrekku. Pesantrengnge, tania santrekku, pesantren tak mana ero. Alhamdulillah. Artinya apa? Tidak ada manusia yang tidak punya masalah. Yang jadi masalah bagaimana kita mengatasi masalah tersebut. Makanya Al-Quran katakan, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Jadikanlah zikir itu sebagai penenang di dalam hati. Maka ketika punya masalah gunda gulana, maka berzikirlah, ingatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa zikirnya? Ya maneng. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, atau istighfar. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Subhanallah. Atau diiringi dengan bacaan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Atau diiringi dengan bacaan-bacaan doa. Ah, saya diijazahkan sama guru saya. Bagus ini kita amalkan. Ada cita-citata, amalkan ini. Setiap habis sholat lima waktu dibaca ini. Wirid namanya. Yang namanya itu wirid, zikir kebiasaan-kebiasaan diri yang kita punya amalan khusus. Itu wirid, tidak dimiliki oleh umum. Nah, bagus kita amalkan ini. Menurut ulama-ulama, guru saya yang mengajarkan, barang siapa yang mengamalkan ini doa, maka 70 dia punya cita-cita akan diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 70 cita-citanya. Terserah apa cita-citanya. Ingin menjadi anggota dewan, bisa. Ingin menjadi polisi, bisa. Ingin menjadi tentara, bisa. Ingin membangun pondok, iya, memang. Amalkan ini. Setiap habis sholat lima waktu, amalkan ini. Apa dibaca? Baca maki, "Allahumma yassir wa la tu'assir." Dibaca setiap sehari semalam 1000 kali. 1000. Sanggup? Ibu-ibu di belakang. Ah, pikkiri salah wita, iya. Ah, bapak-bapak. Ai, mega jamaahku, Ustaz. Kalau memang tidak bisa 1000, cukup 500. Kalau memang tidak bisa 500. Weh, masih pulanda ko 50. 500 saja, 500 paling sedikit. Bagaimana salat duhur? Allahumma yassir wa la tu'assir, Allahumma yassir wa la tu'assir, Allahumma yassir wa la, 100 kali. Ndak cukup 5 menit. Assara, Allahumma yassir wa la tu'assir, Allahumma yassir wa la tu'assir. 200. Mangaribi, Allahumma yassir wa la tu'assir, Allahumma yassir wa la tu'assir, Allahumma yassir wa la tu'assir. 300. Isya, Allahumma yassir wa la tu'assir, Allahumma yassir wa la tu'assir. 400. Subuh, Allahumma yassir wa la tu'assir, Allahumma yassir. 500. Subhanallah. Gampang dan mudah. Sebelum dibaca diniakan, "Ya Puang, anakku melo mendaftar, ya Allah, saya punya cita-cita, saya punya bangunan, ya Allah, saya punya balu-balu, ya Allah. Mudah-mudahan pabarakkana, Allahumma yassir wa la tu'assir. Engkau mudahkan segala perjalanannya, ya Allah. Engkau angkat segala sakitnya, ya Allah. Engkau sembuhkan segala sakitnya, ya Allah." Dan tidak ada yang mustahil bagi Allah kalau Allah punya mau. Alhamdulillah. Masusa, Ustaz. De'na masusa, iko lakuttu. Betul? Engka metto tau liwa kuttuna. Anu, aga anu, bacani. Mega lasang. Mega lasang na makuttu. Tapi insya Allah tidak ada ji di sini toh. Betul aku eh? Amin ya rabbal. Yang hadir malam ini adalah insya Allah lise-lise suruga maneng. Amin. Nah, mudah-mudahan kita semua termasuk adalah ahli surga. Amin. Nah, coba kita berselawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali. Sallallahu Muhammad. Sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ah, ibu-ibu diam, coba. Bapak-bapak di belakang. Onro to, minta menonton. Coba. Bapak. Coba, coba bapak-bapak di belakang, ya, Pak. Manganga mi minta. Coba bapak di belakang, semuanya lagi-lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Masya Allah. Wah, sengi lobi. Ternyata jago ji. Alhamdulillah. Nah, ketika menghadapi kematiannya, bacakan surah Yasin. Jadi itu surah Yasin luar biasa manfaatnya. Kita punya masalah, baca surah Yasin. Ada anatta nakal, coba setiap malam Jumat, "Eh Puang, pabbarakana baca surah Yasinku ya Allah, buntu kaleha anakku." Mudah-mudahan Kau bukakan pintu rahmatnya, bacakan surah Yasin. Itu. Dan itu doa pappakatajang ati ero. Nah, takkala kurampe. Saya diajarkan sama anre gurutta lagi di Sengkang. Ko engka anatta buntu kullu, iya, buntu lahuddu. Aga piro sennaro? Itu adalah ujian dan usaha bagi orang tuanya. Onrona tossi ya, lo diagai. Ah, ko engka anatta mappakkoro, menurut anre gurutta, kibacangengngi doana yewe, kurampe cinampe, setiap puraki massempajang mangaribi wenninna Juma. Nah, ini dibaca ini doanya. Mau diajarkan? Ya. Sebelum dibaca iyaro doae, ini doa dibacakan anatta ketika berumur 0 bulan sampai 10 tahun. Yakko makkumis ki aja'na. Anggatta idi mani naseppung. Jadi, mulai dari buaian, mulai mau lahir, lahirkan, setiap malam Jumat bacakan, tiupkan ubun-ubunnya. Agana senaya? Ah, ubun-ubunnya. Ko purani massempajang mangani pangolo ni. Mangani pangolo ni. Sebelum dibaca ro doanya, baca ki dolo surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai seterusnya, waladdallin. Amin. Setelah baca amin, baca sikit salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baca salawat. Setelah baca salawat, baca mini doanya. Apa doanya, Ustaz? Diajarkan sama anre gurutta, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir, Allahumma nawwir qalbi auladi kama nawwartas samawati wal arda binuri syamsi. E Puang, kitajangiang atinna anakku, pada toha mutajanna langi'e nennia tanae binuri syamsi, pappada toha tajanna mata essoe. Oh, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Sudah dihafal? Belum? Mau dituliskan? Mau dituliskan? Utajaki di pondok pesantren baja lauki kurukiraki. Yang penting mengerti ki. Tiwiki kopi. Alhamdulillah. Nih. Subhanallah. Bukakan itu, pabbukana pammasena, e Puang, kitajangiang atinna anakku. Pada toha mutajanna langi'e nennia tana binuri syamsi. Ah, ini dibacakan atau sediakan air putih. Nah, itu disediakan air putih, bacakan itu surah Al-Fatihah, baca salawat. Setelah baca salawat, baca itu tadi doanya, tiupkan air putih. Setiap berangkat sekolah, minumkan anatta. Mudah-mudahan macca massikola. De'na makumbala. Hakul yakin dengan ketenangan dan keimanan kita miliki, Allah bukakan pintu rahmatnya. Biasa engka anana liwa betta'na wettunna SD, tapi setelah SMP, subhanallah. Pele mabbukumbalai. Magai estar di pammulanna masalah-salang. Betul? Tidak ada doa, tidak ada permintaan di hadapan Allah. Tidak ada seakan-akan kita mengemis kepada Allah. Kita senantiasa sanjungkan dirita, dia yang paling jago. Seakan-akan dia sanjungkan dirinya, dia yang paling kaya. Seakan-akan sanjungkan dirinya, dialah yang paling tolo. Tidak ada jago. Degaga, degaga sogi, degaga jago. Alena mi jago. Narapi-rapina jalangnge, tiba masanya ajal. Kita menghadap nanti di hadapan Allah. Tidak ada pantas kita sombong dan banggakan. Eh manusia, kau adalah makhluk yang paling lemah. Eh manusia, kau makhluk yang paling kecil. Eh manusia, kau tidak pantas sombongkan di hadapan Allah. Kita tidak pernah butuh dengan Allah. Allah tidak butuh kepada kita, tapi kita butuh dengan Allah. Narapi ajjalengnge namate. Maka ketika Allah kasih berikan keistimewaan, santai maki. Ndak usah mi terlalu bagaimana. Engka to tau nappai pejabat-pejabat, bu, matojo nillonna. Nyameng pa diputar. Alhamdulillah. Tapi tidak ada jadi kerasa, tidak ada. Amin. Engka to tau nappai sogi-sogi cedde, bu, sombongnya minta ampun. Apalagi nako pake ni ulaweng, namo de' namapella makapito. Ih. Ah, sengi kapang. Maka biasa. Al-Quran katakan, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Telah Kuciptakan kehidupan dan kematian itu liyabluwakum, hanyalah ujian bagimu. Siapa yang terbaik? Ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang yang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Bukankah kita dikategorikan sebagai hamba orang yang beriman? Bukankah Al-Quran katakan dipanggil kita dengan panggilan yang terbaik? Ya ayyuhalladzina amanu, sininna to mateppe'e. Yang hadir malam ini adalah orang-orang yang beriman. Nasaba seandainya degaga to mateppe, na tidak pernah ki hadir di tempat ini. Alhamdulillah. Yang hadir berjamaah di masjid adalah orang-orang yang beriman. Allah panggil kita, "Ya ayyuhalladzina amanu." Sininna to mateppe'e. Yang hadir dalam majelis-majelis ilmu adalah, "Ya ayyuhalladzina amanu." Sininna to mateppe'e. Apa orang yang beriman itu? Beriman itu diucapkan dengan lisan, diakui dalam hati, dilakukan dengan perbuatan. Jadi, narekko engka to mateppe naseng alena, tapi timunna bawang dipertanyakan imannya. Narekko kata mateppe naseng alena, tapi caritanna bawang dipertanyakan imannya. Karena iman itu diucapkan dengan lisan, diakui dalam hati, dilakukan dengan perbuatan. Narekko kata mateppe naseng alena, tapi de' napuasa, dipertanyakan imannya. Narekko kata mateppe naseng alena, tapi de' nasedekah, dipertanyakan teppe'na. Narekko kata mateppe naseng alena, tapi de' nasempajang, juma bawang nasempajang, dipertanyakan teppe'na. Magai hakikat kehidupan di dunia ini tercermin tiga. Pertama lisan, kedua hati, yang ketiga dengan perbuatan. Subhanallah. Apa orang beriman itu diucapkan mi la ilaha illallah. Coba semuanya. La ilaha illallah. Sekali lagi. La ilaha illallah. Kata Nabi, "Man kana akhirul kalami la ilaha illallah." Nigi-nigi naseng mate, naccappureng saba kalimat la ilaha illallah, maka degaga onronna sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Bahagia perasaan meneteskan air mata dengan la ilaha illallah. Bahagia perasaan meneteskan dengan menghembuskan nafas yang terakhir dengan la ilaha illallah. Ada berkata, "Kalau begitu pale Ustaz, tidak apa-apa nakal-nakal. Elo paki mate tauwe nappa dibaca la ilaha illallah." Tidak semudah itu, Besti. Jangan gampangkan, karena apapun kebiasaan-kebiasaan buruk di dunia akan kembali nanti ketika dalam menghadapi sakarat. Maka apa pale Ustaz yang akan tolong? Aga pale okki maka toloki? Pertama, solatlah yang akan menjaga kita. Padecengi sempajatta, jaga solatta, solat lima waktu dipadecengi. Subhanallah. Salah satu pintu pertama, pertanyaan pertama nanti dalam kubur, pertanyaan di dalam kubur tidak ada yang lain adalah solat. Padecengi sempajatta. Nengkana toha tau, bu, kasina. Tacciceng siminggu massempajang, essona mi Juma. Sekalina lisu nale sandalana ustaz e. Umpama, umpama, umpama. Kenapa kita ustaz? Karena pernah kualami. Nale sandalakku, de' isseng lalo tegai. Menurut informasi, nale gare barakka. Manengka barakka, iyo nikmat gue sengsara. Nengka sandalana ustaz e nala. Subhanallah. Sempajakki. Sibuk. Maega urusan, ibu-ibu, banyak kesibukanta. Jangan lupakan sholat. Bapak-bapak, mega jamatta di mekkokoki, magalukki, di derettaki, di jama-jamattaki. Jangan lupakan sholat. Karena itulah keutamaan kita untuk menggapai rahmat dan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Tidak ada alasan pa tidak mau sholat. Engka makkada, "Ustaz, engka koro mai jago, tinggi ilmunya, tapi tidak sholat, tinggalkan itu ilmu, karena itu pasti saya yakinkan sesat." Magi degaga sempajang. Sininna jama-jamangnge narekko degaga sempajang, sesat. Semua perbuatan kalau tidak ada sholat, maka tidak ada barakahnya. Mungkin jaji jama-jamanna, tapi de' nametta barangkru itu, magai sempajang degaga. Engka wedding jaji matanre jabatanna, tapi de' nametta dipanoi, magai degaga sempajanna, degaga barakkana jama-jamanna. Riakkattai ri lebo'na iye lino, barakkana jama-jamangnge, cedde maega cappu, matanre jabatan degaga jabatan relatif, tapi bagaimana kita bermanfaat untuk orang lain, barakkana jama-jamangnge riakkattai. Alhamdulillah. Al-Quran katakan, bukan saya, Al-Quran katakan, khairun nas, sebaik-baik manusia, sikessi-kessinna rupa tauwe, bukan ahli syahadat, bukan ahli Al-Quran, yang sebaik-baik manusia, yanfa'u linnas, bermanfaat untuk orang lain, bermanfaat untuk manusia. Maka jangan gara-gara kita orang baku bombe, jangan gara-gara kita orang dirugikan. Apa engka metto tau, begitu metto tugasnya, mappasijajja. Gosipnya kiri kanan jalan. De' mettoni lo tattutu timunna nya, nya, nya. Betul tidak? Ero mangaku ni. Ewa ko. Apa nunruntu dia? Elo metto taro-taroa. Alhamdulillah. Bermanfaat. Bermanfaat. Iyaro orang perata manfaatkan untuk agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jabatatta tolong agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jabatan persoalan 5 tahun, upa nakoppoi 10 tahun. Betul? Jadi biasa, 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 biasa. Baiknya jabatan itu, tolong ke agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mattanda tanganna, cair danae. Yang penting kau bisa pertanggungjawabkan. Aman negara. Betul? Selama ko mancaji pejabat, de' naka mucelengi masiji, pui. De' gaga harapang. Betul? Na barakkana jama-jamai diakkattai, barakkana pa. Cedde maega cappu. Matanre jabatan, de'ga jabatan, persoalan 5 tahun atau 10 tahun, upa nakoppoi. Tapi narapi ajjalengnge mateki. Pertanyaan dalam kubur, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Pertanyaan dalam kubur, "Man nabiyuka?" Siapa nabimu? Yang jawab bukan lisan, yang jawab bukan mulut, yang jawab bukan timutta, yang jawab adalah salat. Salat. Aja tamakkeda wita topi da mita, mutungko. Japi na doang. Betul? Bukan kejagoan, Pak. Bukan kejagoan. Ini kesehatan tidak selamanya kita sehat. Engka mopaki tu jago nasaba sehat mupaki. Tapi narapi ajalengnge, namateki mangolo ro na Puang Allah Ta'ala, tidak dia akan mampu membela. Maka dia akan menyesal. Narampini Puang Allah Ta'ala, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal sholihan inna muqinun." Ketika nanti orang yang penuh dengan dosa, dia menghadap nanti di hadapan Allah sambil berkata, "Rabbana, eh Puang, absarna engkana makkita Puang, wa sami'na engkana marengkalinga Puang, farji'na palisuka Puang mottoni cinampamuna. Kembalikan aku ya Allah biarlah sebentar, palisuka Puang mottoni cinampamuna." Tidak bisa 1 bulan hanya 1 minggu, tidak bisa 1 minggu hanya 1 hari. Aga narampe Puang Allah Ta'ala, sesse'na lebu esso tidak ada gunanya. Karena kau diberikan kesempatan di dunia, tapi kau tidak gunakan kesempatan itu, maka engkau akan kembali penuh dengan penyesalan. Sesekali bandi munri, akan tiba masanya kita akan sendiri. Akan tiba masanya kita akan nanti dalam kubur, tidak ada yang akan temani. Apa yang akan menemani? Amal kebaikan yang pernah kita lakukan. Alhamdulillah. Barakka jama-jamangnge na kesempajang. Yang kedua, amalan yang paling bagus kita amalkan, jangan lupa untuk bersedekah. Magai, apalagi nako passedekah amal jari, wih, subhanallah. Hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Allah bukakan hati ini bukan siapa-siapa, karena petunjuk Allah. Maka minta petunjuk sama Allah, "Ya Allahumma yahdi, Engkau yang berikan hidayah, bukan ustaz, bukan ulama, bukan siapa-siapa. Tapi memberikan hidayah adalah kita semua, adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bersyukur ma narekko engkani celleng-celleng, wih, bahagiaku kurasa. Namo celleng macawa-cawa ki, manuni ustaz, iya alhamdulillah manuni. Gembira perasaan. Kenapa? Saling mendukung dan mendoakan itu adalah keselamatan. Alhamdulillah. Makkeda anre gurutta, nigi-nigi to mella doangngi te salama, maka 40 salamakeng lisu lo ri alena. Tapi nigi-nigi to mella doangngi te macilaka, 120 cilakang lisu lo ri alena. Iyanatu maja'na narekko majai sipa'na atie. Jangan lalo. Ko engka maja sipa aja lalo mupiara, yabbeangngi. Ai, degaga gunana iyatu. Mancaji racungngi. Betul? Engka to tu mappakoro, cedde-cedde, bu, idi melli kipas angin alena tapputara. Ndak usah maki, jangan maki urusi kalau bukan urusanta. Betul? Yang namanya manusia degaga rupa tau degaga atassalanna. Engka maneng atassalanna tau, termasuk iya. Uakui. Tidak ada manusia yang sempurna, pasti ada baiknya, ada tidak baiknya. Pepatah mengatakan, segemuk-gemuknya ikan hiu, pasti ada tulangnya. Sekurus-kurusnya ikan teri, pasti ada dagingnya. Sebaik-baik manusia, pasti ada buruknya. Seburuk-buruk manusia, pasti ada baiknya. Hei, selamat ko, Bos. Alhamdulillah. Maka bangkitkan ketenangan, "Ya Allah, Engkau yang Maha Adil, Engkau yang Maha Tahu. Saya ini adalah makhluk yang paling lemah, saya ini banyak dosa dan hilaf, ya Allah. Maka tidak bisa memberikan ketuntunan kecuali Engkau. Hanya Engkau bisa memberikan keselamatan fid dunya wal akhirah." Amin. Amin ya rabbal alamin. Intinya nasa Nabitta, narekko meloki nasa salama, dua golongan padecengi. Aga iyaro? Yang pertama, perbaiki hubungan kepada Allah. Yang kedua, perbaiki hubunganta kepada manusia. Kamu toni matu sunniki massempajang, pulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunat, nekke majakki mabbalo bola ndak baik sama orang lain, maka bisa saja solat yang kita lakukan akan menjadi sia-sia. Begitu pula sebaliknya, biarpun hubungan kepada manusia baik, tapi hubungan kepada Allah tidak baik, maka bisa saja itu akan menjadi sia-sia nanti di akhirat kemudian. Maka konsep, jangan saling menyalahkan, mari introspeksi diri, karena kita masing-masing memiliki kekurangan dan kehilapan. Apa yang terbaik itu? Ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang yang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Kita datang bertakziah malam ini, kata Rasul, nigi-nigi tau tudang marengkalinga ceramah, sampai selesai ceramah itu, maka duduk-duduknya, kata Rasulullah, lebih mulia daripada sholat sunat 100 rakaat. Amin. Yang kedua, kata Rasulullah, barang siapa melangkahkan kakinya untuk mendengarkan ceramah takziah, maka semua materi yang dilewati, apakah dedaunan, apakah bebatuan, apakah kerikil, semua materi yang dilewati mancaji sabbi matu di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tidak akan berhenti daunan itu menjadi sabbi sebelum kita diantarkan mattama di surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi takziah itu adalah barakka. Takziah itu adalah, insya Allah, bisa diterima doa-doa kita. Takziah itu ada keberkahan di dalamnya. Makanya kalau ada takziah, diundang tidak diundang datang karena keberkahannya banyak. Paling tidak runtuki beppa cinampe. Kongka. Ko degaga sabbaraki, intinya ilmunya kita dapat. Alhamdulillah. Subhanallah. Allah, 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 Allah Maha Tahu, Allah Maha Adil dan Allah Maha Kuasa di atas segalanya. Menandakan bahwa kita manusia tidak ada apa-apanya dibandingkan Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim.